Laachen a Musek maachen. Nom Reen kanns de Gaart opkrazen. Looss mech! D'Kréischele musse gepléckt ginn. Nee, looss mech! De Gaart waart net op dech. Gleich. Moie Margret. Gudde Moie Jemp, et war mer eng Freed. Ech hu gedreemt, ech hat de Kapp an der Baach. Duerfir hunn ech de Buuscht och esou naass. Kloer, déi ganz Saach dréint sech ëm eis Baach. Wou se hierkënnt, wuer se verschwënnt, wat si alles matbréngt, dat ass jo wéi et schéngt geckeg. Huelt iech an Uecht, an nach viru Mëtternuecht kënnt de Geescht erop. Fäert net! A mat d'Aen op! Äntwerten op Froen kritt Dir haut bei der Baach! En eeleren Här souz zu Klengbette bei der Baach, ganz no beim Millewier. Hien ass an d'Héi Lut gefuer. Gläich! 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 Hien ass an d'héi Lut gefuer, mee et war keng Mënscheséil ze gesinn. Gläich! Gläich héiert Dir meng Geschicht! Ech dreemen. A wéi d'Baach endlech iwwer d'Wier gespronge war, huet se mer hir Geschicht erzielt. Viru laanger, laanger Zäit war ech ee klengt Meedchen. Zesumme mat mengen Elteren hunn ech an engem klengen Dierfchen net wäit ewech vu Klengbette gelieft. Enges Daags sinn ech am Bësch enger gudder Fee begéint. Ech hunn e Geschenk fir dech. An dëser Këschtchen do läit e Réng, dee soll dech vum Houfert a vum Virwëtz heelen. Et ass een Zauberréng, e soll dir Gléck bréngen. Eng Fee huet mir e geschenkt. Da weis mol hei! Nee, si sot, vun dësem Réng hänkt däi Lous of, Papp. Ech hu mech net gepackt vu Virwatz. Wéi meng Elteren een Ament net opgepasst hunn, sinn ech mam Réng verschwonnen an hu mech hannert engem Bam verstoppt. U mäi Fanger gestach, mee kaum souz se fest, du sinn ech och schonn am Buedem versonk. Fir gläich drop op där selwechter Plaz als Quell erëm ervir ze spruddelen. Ech sinn ganz frou Iech hei kënnen ze begréissen am Numm och vum Schäfferot an zesumme mat menge Schäffen hei, dem Andy an dem Sammy, fir déi kleng Feierstonn hei fir d'Aweiung vun dëser Plaz. Fir d'éischt emol e grousse Merci der Klengbettener Musek fir déi ganz flott Einlag do. Ech menge spéitstens elo Misst jiddweree wëssen, wat mat der Klengbettener Baach lass ass, wéi se heescht, wou se kënnt a wou se higeet. Ech mengen, dat alleng war et schonn derwäert, sech heihinner ze deplacéieren. Dofir e ganz grousse Merci. Ech mengen, et war och déi éischt Manifestatioun am Kader vun hirem 125. Anniversaire haut, u sech den Optakt dann ebe vun och deene Feierlechkeeten. Ech wéilt awer dann net vergiessen, virun allem den Actricen an den Acteuren e grousse Merci ze soen an do virun allem dem Christos Pohl, well hie war am Fong geholl deen, Mann, deen déi Seechen erëm iergendwou erausgekroopt huet. Hien huet dann och d'Idde gehat fir d'Opféierung. Zwee Wuert och zur Plaz hei. Dir hutt dat scho matkritt duerch d'Seechen. Am Laf vun der Zäit huet déi Plaz hei am Fong geholl hiert Gesiicht schonn e puermol Verännert. Ganz fréier, an nach bis an de siechzeger Jore géif ech soen, stoung hei e Wäschbuer. Ech ka mech nach ganz vag drun erënneren, mee ech mengen, et si Leit hei, déi wëssen dat besser wéi ech, dass dee Wäschbuer nach hei stung. Do an de sechzeger Joren, ech hunn elo den Datum net genau nogekuckt, ass en ewechgerappt ginn. An et war och déi selwecht Zäit, wéi du och d'Atertlinn broochgeluecht ginn ass an ersat ginn ass duerch ebe Schmelzbussen. An dee Moment ass du och hei op déi Plaz e Bushaisse komm, virun allem dann och fir d'Schmelzaarbechter an de Süden ze féieren, mä dass et sollt eng einfach Plaz ginn, eng gemütlech Plaz, en einfachen Treff mat e puer Bänken, mat vill Gréngs nach, mat e puer Blummen. Dofir soen ech och eise Gäertner e grousse Merci, well si hunn hiert Bescht gemaach, fir déi Plaz och e bësse flott mat Blummen z'aménagéieren. Wat awer nach feelt op där Plaz, dat soen ech dann och direkt, dat ass eng Skulptur. Déi hätt sollte, wann alles gutt gaange wär an de Kënschtler e bësse méi séier geschafft hätt, och haut hätt sollten déi mat ageweit ginn. Dat ass awer elo am Fong geholl net dramatesch. Mir wäerten do eng zweet Aweiung da fir déi Skulptur, géif ech soen, am September maachen. An ech mengen, Dir hutt et scho gemierkt, et, bei allem Negative gëtt och eppes Positives, dat ass, dass mer zwou Aweiungen hunn a selbstverständlech och zweemol néie Wäi kënnen drénken. Sou, schéine gudden Owend dann och vu menger Säit aus hei als Kulturschäffe vun der Gemeng Stengefort. Ech schwätzen haut den Owend hei, wëll ech am Fong geholl d'Chance hat, d'Éier hat, fir de Jury ze presidéiere vun eisem Piano for People. A mir hu sécherlech eng ganz Rei vun deene Jonken och, déi bei deem Concours matgemaach hunn am Laf vun deene leschte Wochen, zwëschent dem 25. Mee an dem 16. Juni, déi haut hei sinn an ganz gespaant sinn drop, ween da lo gewonnen huet. Bah, déi, déi um Facebook sinn, hunn et scho matkritt. Mee trotzdem ass et eng ganz grouss Éier, eben haut den Owend hei och mat engem Vertrieder aus der Jury, dem Arian Wink, eben déi Präisser kënnen ze iwwerreechen. Ech wëll awer och trotzdem, ier ech déi Präisser elo iwwerreechen, net vergiessen, zwéi Leit e ganz grousse Merci ze soen, iwwerhaapt fir d'Fête de la Musique hei zu Stengefort. Dat ass eng Kéier de Marc Lanners an dat anert Kéier d'Danièle Thill. Och vun eiser Säit aus, am Numm vum Schäfferot, am Numm vum Gemengerot, e grousse Merci fir déi Aarbecht, an déi Der do iwwert d'Joer dran investéiert, ouni natierlech och eise Service technique ze vergiessen an eise PR-Service. Déi Videoe si ganz flott, se sinn och souwuel artistesch wéi och also vum musikaleschen hier, mee vum kreativen hier och ganz interessant. Ween se nach wëllt gesinn, déi op Facebook sinn, kuckt Iech se do un. An fir déi aner hunn ech mer soe gelooss, dass eise lokale Fernsehsender, soe mer mol esou, hei déi Videoen dono wäert nach alleguerten eng Kéier fir Iech zur Verfügung stellen, soudass jiddwereen an de Genoss kann vun deem Musikaleschen a vun deem Kreative ka kommen. De Pater Raths huet a senger Priedegt betount, datt d'Leit sech leider, bedingt duerch déi modern Liewensëmstänn, ëmmer manner Zäit fireneen huelen. Fir de Fridden op der Welt, fir all déi, déi sech asetze fir dëse Fridden a fir gerecht Léisunge fir d'Wuel vun alle Mënsche sichen. Herrgott, héier äis. Fir all Affer vu Krich, Terror a Gewalt, fir all déi, deenen et um néidegste feelt, fir e mënschewierdegt Liewen ze hunn. Herrgott, héier äis. Pour nous tous ici rassemblés, afin que nous sachions surmonter nos divergences pour bâtir ensemble l'avenir du monde et de notre pays. Prions le Seigneur. Seigneur. Am Numm vun der Stengeforter Veräinsentente begréissen si Iech all häerzlech op der Virfeier vun eisem Nationalfeierdag. De sechste Juni dëses Joers waren et 75 Joer hier, dass déi alliéiert Truppen an der Normandie gelant sinn an si de Bierger aus deene vun Nazi-Däitschland besate Länner Hoffnung ginn hunn op Befreiung, Fridden an eng besser Zukunft. Net grad e Joer méi spéit, den 8 Mee 1945, war et dunn esou wäit, den Zweete Weltkrich war eriwwer, Europa konnt opootmen. Fridden a Fräiheet waren net nëmme méi an aller Leits Mond, mee d'Vollek war fräi. Datt dëse Fridden an eis Fräiheet Millioune vun eenzele Schicksaler, onbeschreiflecht Leed an onvirstellbare Misär kascht hunn, sollt eis all, och haut, 75 Joer dono, net verluer goen. Gëtt eis all, an besonnesch deene jonke Generatiounen, déi de Krich net mat erlieft hunn, sollten d'Idealer vu Fridden a Fräiheet dofir vun héchstem Wäert sinn. Bis dato sinn eis dës Idealer duerch d'Europäesch Unioun an duerch d'NATO garantéiert ginn. An awer gëtt et baussen wéi och bannent der Europäescher Unioun méi wéi jee politesch Stréimungen, déi dem soziale Fridden ëmmer erëm stéieren an och wëllen zerstéieren. Déi jonk Generatiounen sollten sech responsabel fillen, d'Ambassadeure vu Fridden a Fräiheet ze sinn, a mir all dierften ëmmer erëm drun erënneren, dass de Wee fir e friddlecht Zesummeliewen aller Nationalitéiten, Reliounen a Kulturen ënnert engem Daach sécher dee richtegen, awer och e laangen ass. Dir Dammen an Dir Hären, léif Leit alleguer, et ass mer och dëst Joer erëm eng grouss Freed, Iech alleguer och am Numm vu menge Kolleeginnen a Kolleegen aus dem Schäffen a Gemengerot bei dëser Feier ganz häerzlech kënnen ze begréissen. Eisen Nationalfeierdag war an ass och haut nach virun allem ganz enk mat eiser Monarchie verbonnen. Eis Dynastie ass e staarkt Symbol fir d'Eenheet an d'Onofhängegkeet vun eiser Natioun. Bei eis zu Lëtzebuerg ass dës Institutioun virun allem am Artikel 33 vun der Verfassung definéiert. Hei steet ze liesen, Le Grand-Duc est le chef d'État, symbole de la unité et garant de l'indépendance nationale. De Staatschef ass also e Symbol, e Sinnbild fir d'Intentitéit vum Land. Hie verkierpert esouzesoen d'Onofhängegkeet vun eisem Land. Dëst huet sech virun allem am Zweete Weltkrich gewisen. Do dernieft ass de Grand-Duc awer och e Symbol vun Kontinuitéit vun der Staatsféierung. D'Regierung gëtt belieweg ausgewiesselt, si kommen a si ginn, de Staatschef awer bleift. Dir Dammen an Dir Hären, no laangen Diskussiounen a villen Avisen soll deemnächst déi nei Verfassung votéiert ginn. Eng Rei vun Artikelsännerunge bezéie sech och op d'Roll an op d'Befugnisser vum Grand-Duc. An der Begrënnung zu der Verfassungsreform heescht et, datt mat dësen Ännerungsvirschléi d'Symbolkraaft vum Grand-Duc verstäerkt soll ginn. Duerch dës Garantie wäerte mir dann och an Zukunft eisen Nationalfeierdag voller Stolz virun allem a Fridden an a Fräiheet feiere kënnen. Chers concitoyens, nous célébrons ce soir notre fête nationale. Traditionnellement, cet événement suscite la réflexion sur nous-mêmes, sur notre situation, sur notre passé et sur notre futur. En tant que bourgmestre, j'aimerais vous dire que vous êtes une partie de notre commune, de notre passé et de notre futur. Depuis toujours, la commune de Steinfort a connu, connu les avantages d'une commune ouverte et d'une communauté multilingue et multiculturelle. Soyez sûrs que vous êtes les bienvenus. Dir Dammen an Dir Hären, a mengem perséinlechen Numm an am Numm vum Stengeforter Schäffen a Gemengerot Wënsch iech alleguer e schéinen Nationalfeierdag an nach e puer flott Momenter den Owend hei zesummen. Vive de Grand-Duc an d'groussherzoglech Famill, vive eist Lëtzebuerger Land a vive d'Stengeforter Gemeng! Mir kéimen da fir am Programm virunzefueren un Medaile fir verdéngschtvoll Membere vun eise Rettungsdéngschter. Dofir géif ech och vläicht déi Leit bieden, mech ze assistéieren hei. An dann dono ginn dann am Kader vum Benevolat och Medailen un verdéngschtvoll Membere vun de Veräiner ausgezeechent. An dann mam Grupp Queen Forever geet et da musikalesch weider. Fir 20 Joer Dingscht ausgezeechent goufen de Ben Fedler an de Bob Jemming. Dann hu mer den éischten Deel vun der Formatioun vun de Jugendpompjeeën, dat ass d'Bronzen Auszeechnung, déi geet un Fantini Denis. Dann hu mer d'Cheyenne Ries, hatt ass elo fäerdeg mat der Ausbildung vun de Jugendpompjeeën an hatt kritt dann de Casque fir den effektiven Dëngscht bei de grousse Pompjeeën. Félicitatiounen. A wann ech haut den Owend duerch de Sall kucken, mécht et mech ëmsou méi frou, an eng Rei an eng Rei Leit ze gesinn, déi sech mat Hingab fir d'Veräinsfeld an soumat fir d'Gemeinschaft an der Gemeng Stengefort engagéieren. Hënnert hinne verstoppen sech och e puer Leit, déi mer elo dëse Moment gär besonnesch géingen ervirhiewen. An de President vun der Entente steet schonn nieft mer. Ech géing awer och de Buergermeeschter Guy Pettinger erop bieden, fir dann zesummen hei deene Leit eng klenge Geste, eng klengen Insigne du bénévolat, dee mer agefouert hunn, ze iwwerreeche fir hir Leeschtungen. Dat wär zum engen, Guy, wann s de géings eropkommen, ugefaange mat der Stengeforter Musik, wou mer eng Kéier d'Madame Sylvie Paulus-Fisch hunn an eng Kéier d'Madame Gritti Feiereisen-Goebel hunn, déi zënter 2008 aktiv sinn am Conseil d'administration. Da bleift och nach ganz zum Schluss awer elo nach eppes Spezielles, dat ass de Mérite spécial, dee mer agefouert hunn. Mérite, wou mer Leit fir ganz speziell Leeschtungen auszeechnen oder fir ganz besonnesch Saachen, déi se vläicht och historesch erëm opgedeckt hunn. A fir déi Leit, déi d'Chance haten, virun e puer Wochen zu Klengbetten mat derbäi ze sinn, wou mer déi nei Placette bei der Baach ageweit hunn, a wou mer déi flott Theaterekipp vun der Klengbettener Musik en Theaterstéck opgefouert huet, D'Seeche vun der Lousereng. Jo, abee, do hannendrun verstoppt sech eng kleng Geschicht. Déi Seeche vun der Lousereng ass éischter méi duerch Zoufall opgefall, wéi den Norbert Seel eng Kéier op engem Floumaart e ganzen Stouss vun Zeitungen aus der Klengbettener Schoul, eng Schülerzeitung, erëmfonnt huet an en Artikel dra war vun engem net manner bekanntene Wildschütz Roger, deen deemools déi Seeche geschriwwen huet, an deenen zwee géinge mer dofir de Mérite spécial vun der Entente fir déi Leeschtung, deen ee fir d'Rëmerentdecken an deen aner fir dass dat, wat en deemools geschriwwen huet, iwwerreechen. Si sinn leider haut allen zwee verhënnert haut den Owend. Ech wollt Iech et awer net virenthalen. Mir huelen dat dann an enger klenger Feierstonn enker no, wou mer hinnen dann dat doten iwwerreechen am Numm vun der Entente. Fir de Rescht soen ech Iech villmools Merci fir Är Opmierksamkeet an Opmierksamkeet an ech wënschen Iech nach e schéinen Owend hei. I had this perfect dream. Everybody's with.